Ma juɔriɛn nhɔakɛ jɛ kɛn kä tiɛl kɛ jɛ mi gɔaa kɛn nhök kɛ jɛ mi gɔaa. Kɔn la gui̱i̱n dämuɔr mi jiääk, la gui̱i̱n dämuɔr liak kɛ ɣöö cia gua̱c. Kɛ ɣöö cia kurthi mɔ cɛ dee jɛ bi ŋuan ɔ bi ɣä ka̱m juɔr. Nɔ yɛn garɛ Bulä yɛ kualɛ ci, sorry, yɛn garɛ Gambɛlɛ. Sorry, garɛ Bulä nɛ yɛn garɛ Gambɛlɛ. Da̱a̱ kä yɛ lɔŋ lakin kɔk kä South Sudan di̱i̱dɛ. Kɔ gaŋ ni ni ja̱ŋ kualɛ gaŋ nuɔrä pany. Ɛ kɛn kɔn kua ja̱ŋ la gaŋ kua ja̱ŋ la ka̱m buɔ̱m ɛ kɛn. Gaŋ kɛ ja̱ŋ kɛ buɔ̱m bia bak kä thol ma gaat kɛ wä bi nuɔrä wä nɛ. Nɔn tɛkɔ kä Sudan. But yɛn ji̱ Gambɛlɛ mi gɔaa kä yɛn ji̱ Ethiopia. Ɛ wä ni cia politic cia ŋa̱c. Mi kualɛ go̱r yɛ go̱r bia stand bia run käp tir kɛl. Bia kuanyɛ mi bi ben ba lɛl runɛ. Bia cuɔ̱ŋ thil tir kɛl yɛn diaal. Ɣän mi ruacɛ mɛ thil ram mi cieŋ jiök kä ji̱ Gambɛlɛ ruacni. Thil ram mi cieŋ yɔr kä Gambɛlɛ ji̱n nɛnɛ ɣä mi ta̱a̱ kä Gambɛlɛ mɛ a kɔ ruacni kui̱da. Thilɛ nuɔɔr thil ram mi kɔ moc ni jɛ support kä wee ram mɛ kä gaat nuɔɔrä jɛ wä. Thieŋ wä kuey yɛn gaat kɔn cuŋ. But mi lat wä gaat nuɔɔrä wä cuɔ̱ŋ a kɔrɛ. Gat nuɔ̱ɔ̱rä bi cuɔ̱ŋ ɔ, cuɔ̱ŋ a kɔrɛ. Cäŋ lo̱w jɛ duɔ̱ɔ̱r, cuɔ̱ŋ a kɔrɛ. Gat nuɔ̱ɔ̱rä bi cuɔ̱ŋ kä Gambɛlɛ mɔ, cuɔ̱ŋ a kɔrɛ. A jiɛn in ben ŋäraar in baba lar yɛn ji̱ Gambɛlɛ mɔ ɛŋɛ kɛ tham. In baba lar yɛn ji̱ Gambɛlɛ nɔnɔ. Bɛ ba tä di pany yɛn a ni̱n kä tha̱a̱ŋkun ɛ jɛn ɛ tha̱a̱ŋkun ɛ jäl kä ciëŋ ɛ bä jiök ɛ na garɛ cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. Tha̱a̱ŋkun ɛ campaign kɛ piny, tha̱a̱ŋkun ɛ campaign märɛ ci ŋa̱c jɛ. Lakin min dee lar yɛ ɣöö yɛn cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl. Cäŋ ci dee cuɔ̱ŋ thia̱a̱ŋ. Against gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi wee ba na walɛ wä yor guiɛdu gat nuɔ̱ɔ̱rä. Liac ilɛ kawai na. Kawai la jiɔ yɛ walai bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl la ŋa mɔ walai bi nɛ el ba yor na kawai diɛn gua̱a̱th ɛ kɛn. Duŋ ciɛrɛ ma dhɔr mi gɔaa mi dan mi ka ŋa̱r ŋa̱r a bär. Mi kä bär nyiŋ kɛ na ca na näk a bär. Dee jiɔ cuɔ̱ŋ kɛ interest. Wi̱lɛ gua̱a̱n ti interest du thi̱n bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Dee kɔ yɛ jiɛn ɔ kɔn than na ti kɔ kiɛn kɔ yɛ kɔ yɛ ciɛ kɔn ji̱ Sudan. Yɛ jiɛn cuɔ̱ŋ kɛ kɛl kɛ interest. Ko dhɛ ram na bi interest implement, whether a bar, whether a nuɔr, bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ram na bi interest bi implement. But nɛnɛ cɛ interest. Nɛnɛ thu duel, duŋ Africa thu duel. Bɛ wi̱cdɛ muɔr wä lo̱. Ɛ kɛ wä mëë ca gaat thiaŋ. Mark my word, my brother. You the next. Ɛ ji̱ ram ba kɔn nɛn ɛ ji̱ run. Ɛ jɛ ram ɛ ci no̱o̱n nhial. Ku lem yual nuɔr ɛ target kä jɛ. Kä Gambɛlɛ lem yual nuɔr ɛ target. Ko nuɔr ɛ target. Ŋuan ɛ guiɛru bi ɛ kam nuɔr mi ciɛ jɛ. Cäŋ lo̱w jɛ. Ciɛ ŋän te pany mi lo̱w ram mi nan cuŋ te pany Gambɛlɛ kä ta̱kä Gambɛlɛ kä lo̱w jɛ ram mi cuŋ kä ŋän gat Gambɛlɛ. Kä lo̱w jɛ gat cuŋ kä cik bä ben kiɛl kɛn a bar dee wä yuɔr kɛ nuɔr cäŋ lo̱w jɛ. Dee wä yuɔr kɛ nuɔr cäŋ lo̱w jɛ. Cäŋ nɛn South Sudan cäŋ ba cuŋ wä mi cuŋ nuɔr kɛn a ja̱ŋ te ri pany. Dee wä bot kɛ nuɔr ɛn ba pɛn kɛɛl bä. Dee ŋuan ɛ pɛn da kɛɛl. Kä ɣöö bi ɛ bä wä yuɔr ɛmɛ bɛ wä pɛn thi̱n dämaar. No. Cäŋ lo̱w jɛ bɛ jɛ ma lo̱w ji̱ lakin bi kam guɛɛdä. Ba lo̱w ji̱. But bi kam guɛɛdä cɛ i̱ nhɔk. Wä ji̱ ram thim bi wä lät lakin bi kam guɛɛdä ko̱ cɛ la yɛn da̱ rɛw yɛn jɔr. Bi kam guɛɛdä bi rɔ lɔw luɔ̱ŋ gui̱c ji̱ rɔ car cäŋ kɛɛl. Ram mi cuŋ kä Gambɛlɛ mɔ. Dee jiön ɛnɛ ji̱n bä guɛɛdä bɛ yuɔr. But cɛ käm ji̱ kɛ wä ŋa̱thä ji̱ kam ji̱ kɛ wä nɛnɛ cuŋ kɛɛl yɛn ram mi juɔr. Ɛ walɛ mɛ ɛ cäŋ kä 23 kä pay 5. Ci pɛ jiɛn the last cäŋ kä pay 5 ɛ walɛ mɛ kä kɔ. Bɛ ba na walɛ kä yɛ kä Africa cäŋ kä 1. Cɛ ba already kä Australia ɛ lap cäŋ kä 1 kä pay 6 kä Australia. Kä kɔ ŋut ɛ cäŋ kä 31. Cäŋ kä 31 kä pay 5. Pay 5 kä rɔ thuɔk kɔ bɛ kulɛ thuɔk. Kä walɛ kɛ thaa 7 kɛ wäärä walɛ. Kɛ thaa 11 walɛ thaa 7 bɛ ku thuɔk. Ba wä cäŋ kä 1. Ɛ min dee lar yɛ wä walɛ mɛ ɛ cäŋ kä 31 kä pay 5. Jɛ ruac kɛ ŋäc cäŋ walɛ mɛ. So mi kua̱r lär jɛ yɛn ji̱ Gambɛlɛ wunä ɛ lar yɛ mɛ. Run bia wi̱i̱ thi̱n mi wiaa wä bay. Mi wiaa kuäär wiaa kam ram mi nyieny mi näk yɛ. Run. Bɛ nyuan ɛ ji̱ ram ɔ ji̱n ci rɔ thop ɔ. Ji̱ ram ji̱ thop ni nuɔrä. Ɛ ji̱ ram ba kɔn nan ɛ ji̱ run. So dee lueeni gaat Gambɛlɛ, gaat Ethiopia, kɔ yɛn bo̱o̱dɛ kɛ raandun. Ma ruac kɛ thok kɛl yɛn jɛ cɛ thuɔ̱k. Cieŋ bay rɛw cɔl yɛn gabɛl yɛn an mem wee father ram bɛ nyin kɛ rɛw rɛp lap jɛn. A kɛl ma dee lar yɛ yɛn gaat Gambɛlɛ. Ko yɛn jɛn gua̱a̱ la luɔth kɛn nɛ mi la but kɛn ciaŋ ɣöö ŋuan nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ŋun dee ŋuan ɔ ɣöö ŋuan ɛ rɔ bi ji̱th ɣöö ŋuan ɛ ŋun ɛ jɛ la dual kɛ nyɛ election mɛ bɛ ɛ jɛ la dual kɛ jɛ. Kɛ election mɛ bɛ kulɔ win jɛn kɛ wän yɛn kɛ election yɛn jɛ. That mean ɛ ji̱ ram ma ba i̱ dhɔl ma dɔ̱ŋ kä Gambɛlɛ. Nɛn mɔ a naŋ nhiamdun ɛ bia guay kam ni kun ɛ ba naŋ ɛ rat dee diɛn. Ya ji̱ Gambɛlɛ cäŋ ruac mɛ ba i̱ dhɔl ni nyin ŋuan. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ ba i̱ dhɔl ni nyin ŋuan cäŋ ruac mɛ. Ŋuan ŋä kɛ tham. Kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r kɛn ta̱a̱ ŋuan te yiëë dee duɔ̱ɔ̱r dee mac ni nhiamdun kä kuäär lɛr jɛ kuany kɛ jɛ kɛ guiy. Kä dee mac ni nhiamdun cɛ lɛl ɛ ko̱r. Ya. Ŋa̱c jɛ ɣöö wä ɛ wëë kɛ ruɛy. Ɣöö wä ɛ la̱t ni ɣöö bɛ wä la̱t ni interest dɛ kä bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ destroy ŋa̱c jɛ ko̱r ruɛy lät yio̱w kɛ kɛn ji̱ Jubɛ. Yes, I do know that. Ɣöö ruɛy kɛn ji̱ Jubɛ lät yio̱wkiɛn ŋa̱c jɛ. But thɔɔk nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋuan nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ tiam. Ruɛy bɛ na ko̱o̱p puc, bɛ dhɔl ko̱o̱p puc, bɛ ŋuanä ko̱o̱p puc. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ bär, cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ ŋa̱ ram a cuŋɔ, bɛ kɛ ko̱o̱p puc ɛ ruɛy. Kɛn dämanɛ lo̱r gat kuɔth kɛ ji̱ Jubɛ bi ba na ko̱o̱p. A ɣöö jɛ naŋ kɛ bär ko̱o̱p bi bär bɛ interest diɛn ku lät. But kuɔn nuɔ̱ɔ̱rä ci nɛ bi nhɔk. Bakɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl ŋa̱thä jɛ gaat Gambɛlɛ. Bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ram bi ben ɔmɔ nuɔ̱ɔ̱rɔ. Yuri jɛ kä police. Cäŋ lo̱w jɛ yuri jɛ kä. Ɛ my clear message kä message ma tɔt ma short kɛ ji̱ Gambɛlɛ. Yuri jɛ kä ɛn dɔ̱muɔ̱ɔ̱r. A cäŋ lo̱w jɛ. Cäŋ la dak ji̱. Cäŋ la kak ji̱ yuri jɛ kä. Bɛ dun ɛ wä jɛ jɛ dɛ. Ɛ kɛl. Kä ti kɔn bä lar yɛ, yɛn nuɔɔrä ti kɔn in te rol buny yɛn nuɔɔrä ti kɔn te kä Ethiopia. Come to South Sudan. South Sudan tha ma cakɛ ni kɛ ŋuan kɛ. Cɛ bä ruac thin lɔŋ, te ni ko̱r thin. Cikɛ dee wä kɛ yuay. Thilɛ mi cɛ ni nyɔk kɛ jɛ, mi wa kɛ wä jɛ ni walɛ. Ba kɛ lar ŋa nyin yuay ni walɛ, mi wa kɛ wä jɛ. Dee jiɔn ni yɛn nɛ be patient. Kä pal rɔ piny. Ɛn ba raar walɛ mɛ kɛ kui̱ Gambɛlɛ kɛ election ba la run Gambɛlɛ mɔ. A jɛn ben raar. Nyin South Sudan. Kɛ ti nyin ŋuan. Cɛ jiɔn ni cɛ ŋɛ dan. A kɛrɛw. A jɛn wä ba rɔ mar bɔny. A jɛn wä banɛ cuɔ̱ŋ lap so, la banɛ cuɔ̱ŋ a kɔn wärä. A kɛn cɔɔth a ri luɔk kɔn. Cɛ jiɔ cɛ na plan ni wä kɛn in jiɛk. Tɛkɛ plan A, tɛkɛ plan B, kä tɛkɛ C. Tɛkɛ pany tanɛ kä B, na wi̱i̱ kä B, tɛkɛ pany kɛn wi̱i̱ kä B, wä kɛ China, wä China jiɔ ji̱n sanction mɔ jɛ wä kɛ ko nɛnɛ sanction mɔ bakɔ pɛn thin, riŋ kɛ nikä, riŋ kɛ Russia, jiɔ Russia nɛnɛ sanction mɔ cuŋ ni kɔ kɛl kɔ ca mɔ kɛ sanction ko ca kɛ jiɔ. Ɛ sanction kä ba yɔkun, ba kɛ war. Ba jiɛpnäkun ba war. Ca kɛ jiɔ ɛ sanction kä ba jiɛpnäkun ba kɛ war. So nɔn tɛkɛ te pany wä ba jiɛpnäkiɛn ba kɛ war ɛn ta̱a̱ biöt kɔn ya tɔ̱ kɛn kä mänkiɛn, ya tɔ̱ gatkiɛn, ya tɔ̱ kä nyiɛkiɛn ba kɛ wuc. Mi cia dhol jäŋ mi nani cualɛ Simon D mi cia guic. Cɛ la nɛn the same message. Ma la jɛ yɛn cia ŋä rum bia kulɛ ben thin. Bia wä wä ŋä la ni yɛ message mi lɛ rɔɔdɛ. Simon D cɛ kɛ jiɔ nɛnɛ kɛ thok ja̱a̱n cɛ kɛ jiɔ kumɛ cɛ pɛn kä kumɛ ruɔn walɛ mɛ yɛn cieŋ kiɛɛr ba woc kä yɛ. Ɛn in bo̱o̱r mi ca woc kä yɛ kä ba raan kuany kä ba yɛ woc yɛn cieŋ kiɛɛr cɛ lar kɛ. Cɛ plan C nan cɛ kulɛ päl kɛ wä ja̱ŋ mi te lɔ ja̱ŋ yɛn cieŋ ka kɛn ja̱a̱ŋ la päl kɛ duŋdiɛn. Ŋäc jɛ plan C bi na da̱ŋ. Kä nyɛn bi na wä thi̱n. Kä jɛn wi̱i̱ kɛ mi lo̱k kɛ kɛm in plan C. Ko bi na da̱ŋ bi ja̱ŋ a pan a lɛ ti. Ma kɛn kɛ nɛ kɔn. Ɛ jäl kɛ kɔn kɛl banɛ kɛ lɛ wä ji̱ run kɛn muɔl kɛ mi na ba wä lɛr kɛ kɛ. Cɛ go̱r kɛ wä banɛ kɛ jiök wä la ba yɛ lel ni ba banɛ lɛ wä ji̱ cɛn kɛl. Ko kɛn ŋuan kɛ kä Upper Nile. Ba nhial ɛ wä jiɛ cäŋ kɛl cɛ nyin dee wä thi̱n nɛ. Dee jiön yɛn ɛnɛ, yɛn ŋuan ti kɔn ti tiak kä Upper Nile. Cuɔ̱ŋ nɛ bum mɛn ŋuan Gambɛlɛ. Cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ wä election du yɛn ji̱ Gambɛlɛ bia rialikä. Yɛn ŋuan ti kɔn takä South Sudan cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ wä ko̱r. Ŋot ɛ kulɛ tuɔɔk ni jɛn ko̱r kärɛ thuɔ̱k. Ko̱r kärɛ thuɔ̱k. So a kɛl nɔnɔ diɔ̱k yɛn ɛ duŋ gaar wɛ anan mi cuŋɛ mi go̱rɛ dee cuɔ̱ŋ lap kuɔn Nuer community kä South Sudan. A lap gaar wɛ anan ko mi nan go̱rɛ dee cuɔ̱ŋ ko wɛ a go̱rɛ dee cuɔ̱ŋ kä kuɔr Nuɔrä rɛy South Sudan kɛ Jubɛ. Kuɔr Nuɔrä kä Jubɛ la cɔal jɛ kuɔr Nuɔrä kä Jubɛ. Cɛ cɔl kuɔr Nuɔrä duŋ South Sudan mi la tekɛ mi tekɛ ruth mac thin. Kuɔr Nuɔrä kä Jubɛ. La bä gat wɛ a go̱rɛ dee cuɔ̱ŋ la kuɔr Nuɔrä kä Jubɛ. A go̱rɛ jɛ derɛ cuɔ̱ŋ. I believe dɔŋ cɛ lat pat thim cɛ liŋ kä jɛ pat cɛ nɛn yɛ kara din ya gɔr kɛn ɣöö gat wɛ a kuɛ dee contest kɛ kuɔr Nuɔrä kä Jubɛ. Nuɔr kɔn te kujanɛ go̱rɛ gat wɛ a dee contest derɛ gua. Wurɛ mi cɔal a gat Rose ma derɛ naŋ. Ɛnɔnɔ cɛ dee jiön ɛnɛ komä kɛn tuɔɔ kɛn jɔɔc cɛ cɛkɛ mɛ te rul buny bun a cuŋ na cɛ cɛkɛ jɛ. Cäŋ na ni cɛ bä raar bɛ ŋac and then bɛ luɔ̱ŋ bɛ jiö jɛn a kɛ mial lɛ rɔ. Kä Nuɔrä kɔn tɔ kä Jubɛ tɛmɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛn. So this is all my messages ti lar yɛ ɛn wun ɛnɛ ti lar kɔ diɛn te di pany nɛ ruac kɔnɛ. But ti kɔn kɛn ben kɛ ti kɔn bi ben Kuoth kɛlɛ nyɔk kɛ news kɔn. A kärɛ wä diɔk kɛ ti ben raar kɛ rɛw. Ba bi jiön yɛn Nuɔr rul buny ni cuɔ̱ŋ kɛɛl kä jalɛ kɛɛl kä juɔc jɛ gua̱n tɛ̈run. Kɛ guiy kuɔmi a wä guiy kä ŋuan ni yɛn ca dhɛl ca lul yɛn yɛ guiy. So dee yɛn ji̱ Gambɛl.